Seven general elections, nataka on the very minimum ni jump kutoka kwa wabunge watatu mpaka tupate wabunge 10 ama 15. Wakati appointments zikifanywa, mheshimiwa wenu ataambiwa, "Nitafutie CV tano na nyinyi, ili watu wenu wafanye nini? Wapate." Kwa sababu yuko kwa meza mahali mambo inagawanywa. Ĩngĩ nũkũweta kana amũika nĩmaĩlĩte kũkĩla na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte nĩ kana kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatethya na kũmokĩlya kwa nzĩa kĩvathũkany'o vala wamakũlya mavikĩe kũkĩla kuma toonĩ. Na mheshimiwa, leo tumekuja kuona vijana hawa. Kwa nini? The future of any country depends on investment kwa youth. Ni kweli, ni urongo? Taifa lolote lazima litegemee vijana, manake ndio viongozi wa leo na kesho. Sisi wazee yetu, we are on now the sunset, lakini vijana wako kwa sunrise. Kwa hivyo tukitaka hili neno la paa liendelee na watu wetu waweze kupata faida, lazima tu invest na youth. Ndio nikamwambia mheshimiwa, ita youth tuje tuongee, ili kwanza hiki chama tunachokiongoza sisi, youth waki own, they should own this party. It belongs to them. It belongs to them. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Rabai Anthony Kenga Mupe, na ũla ũnasakũiwe na kyama kĩĩ, nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kwĩ ndongoi nĩ kana kũthĩnĩkĩa mavata ma ekali ma kĩsoanĩ. Tunataka kusema kwamba tunaunga mkono uongozi wa chama chetu cha PAA, na chama chetu kiko imara kabisa, Bwana SG. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kupitia chama hichi tuliweza kupambana na vyama vingine wakati wa uchaguzi ndani ya Rabai na tukaweza kushinda. PAA hoye! PAA hoye! Basi. Hii Kenya mahali imefika inaitwa multi-party democracy. Mshasikia hivyo? Multi-party, demokrasia ya vyama vingi. Na ni ajabu sana, Kenya hii kuna watu ambao wanachukulia vyama vitaundwa huko, lakini hawafikirii mkoa wa Pwani unaweza unda chama kikashika kabisa. Leo chama hiki ndio cha mwisho katika vyama vyote 83 recognized by law. PAA ndio chama kichanga kilikuwa registered the last day ya kuallow registration before 22 general election. Na mimi nashukuru, we got three members of parliament and 27 MCAs, and now we are the 11th largest party in the country. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twambotanĩsye na maũndũ ma ũteti, mũsyĩ ũmwe kuma Mũmbũnĩ Ũkamba wa Masakũ nĩũendee na kũthĩna na kũkũsĩĩa ngusanĩsyo ĩũlũ wa kĩtheka kĩmwe, o na ĩtina wa kwĩthĩwa manaĩsilile kana manasilile ĩkoani kotinĩ na kũsinda. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla kwĩ ũmũnthĩ matwaa valũa wa mwamũlo wa koti kana court order kwa ala manethĩĩtwe maikusanĩsya namo kĩtheka, ala maleile kũatĩĩa mwamũlo ũsu mayĩelesya kũema kwĩanĩwa kwoo kwa mwamũlo ũsu. Dan. Ũũ nĩw'o maũndũ mevwa mũsyĩnĩ ũmwe ũla ĩ vaa Mũmbũnĩ Ũkamba wa Masakũ. Na vaa vaikatate ĩkwondwa. Vaa vaikatate ĩkwondwa. Weka mwana we, vitoki. Usiongee hapa. Huyu nene, ndio. Usiongee hapa. Usiongee hapa. Usiongee hapa. Aende ongea huko kwao. Amekaeka mwitu, mwitu. Hata wameninyang'anya mahali. Mama mtoto huyu tu amelala hapa. Aye. William Sila Mutiso nũla kwa ĩvinda yĩasa wĩthĩĩtwe maisila ĩkoani kũkonĩa kĩlungu kĩmwe kya kĩtheka kĩla kĩ vaa Mũmbũnĩ, atwaĩte valũa wa koti kana court order mũsyĩnĩ ũũ, ĩtina wake kwĩtha anasindĩte ĩkoani na koti kumya mwamũlo kwĩ matukũ 14 mwainĩ ũũ, ĩndĩ ũtwi ũsu waema kwĩthukĩĩw'a. Mama pale na ile mwavuli, mahali alikuwa analima, apatiwe mahali alikuwa analima alime. Kwa nani? Ngojea, kwa estate ya Michael Mutiso, we, tafadhali. Sawa, sawa. Tafadhali. Tafadhali. Kwa no wĩka kwamba. Nũndũ vyo si historia. Please. Kwa sababu hii kitu si hatujui. Kuna kitu tunajua hapo. Mungu niona kwa koti. Onyesheni watu mali yao. Hawa kataa in contempt of court orders, mali iko. Tumekataa. Tumekataa. Mimi nimekataa. Ona ũu wĩ o vo, nĩwaelesya kana yu nĩmekũsyoka ĩngĩ kotinĩ nĩ kenda koti kumya ũtwi ũngĩ ĩtina wa ũũ wa mbee kũema kwĩthukĩĩw'a, ũndũ ũla waelesya kana nũkũendeea na kũatĩĩa nĩ kenda akwate haki. Kwetu ni hapa Machakos, mahali inaitwa Momboni. Tumekuwa na case ya shamba hapa. Hapo ndio nilizaliwa, hapa ndio nimelelewa, na hapa ndio mamangu amezikwa, na hapa pia ndio mtoto wangu amezikwa, na ndio brother yangu amezikwa. Lakini ilifika mahali wakati my grandfather alikufa, my uncles wakanifukuzwa, wakiongozwa na uncle moja anaitwa Mackenzie ambaye ni Riziki. Akanifukuza mimi nikaenda kujenga huko Tala. Tumekuwa kwa case, court case hapa Machakos High Court, na orders zimekuja kwamba nirudishiwe shamba yangu, nirudishiwe pia ile nyumba nilikuwa nimejenga nikiwa kijana, na pia my grandmother ambaye pia alikuwa amefukuzwa na kahawa yake ikakatakatwa na hiyo wanaume arudishiwe. Hiyo court order tumejaribu kwenda kuserve those my uncles, wamekataa, wametutusi, wametuthreaten, na kwa sababu sisi ni law abiding citizens, tumetoka hapo nyumbani, tutarudi kwa mahakama ili mahakama itueleze vile inafanyangwa, kwa sababu hiyo inaitwa contempt of court, na kukataa court order unashindana na court. Kwa hivyo sisi tunaomba justice ipatikane kwetu, na tunaomba amani hiyo hiyo kwa boma yetu, ili mambo iweze kuendelea mzuri. Asanteni. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu ma Dan metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũno mĩtĩ syakwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisyaanĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. State House waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ. Sindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya kumana na kwongeleka kwa syĩko sya ũsangili isionĩ sya Tala. Yu asyai nĩmathuthw'a kũĩkĩĩthya kana syana sya masukulu na mũika mainalika mĩtuonĩ ĩte myaĩlu ĩla ĩkwothothea ũng'ei kana ũsangili. Kivũ mũnene wa Tala, Francis Mulinge, nĩwaelesya kana kwĩ amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe mayĩkonany'a na maũndũ ta aa, na vai vata malike mĩtuonĩ ĩte matethya ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩnĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi kũsyĩmana na nguthu sya amũika ala methĩĩtwe maitembea masaanĩ ma ũtukũ na kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ. Boniface. Francis Mulinge elesya kana ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ nĩmekwoneka maikony'a na maũndũ mate maseo, wĩva ũtũmĩi wa ndawa mbatane kana ũnywi wa nzovi ila mbatane na itembetĩkĩlye, na kĩĩ kũthonga amanyĩw'a kana amũika mĩisyonĩ mĩthũku, wĩva maũndũ ma ũsangili ala maendee na ĩkathi isionĩ sya Matũngũlũ na mawĩthyũlũlũko mayo. Nĩkwatya ĩvindanĩ yĩĩ tũĩ sukulu nĩ mbunge, na nĩngwenda asyai, nũndũ syana syĩ mũsyĩ, secondary na primary, na nĩ ĩvinda ya mbua na nĩ ĩvinda ya nĩma, manenge syana wĩa, nĩkenda wĩthĩe inetha syĩ exposed to drugs. Nũndũ soko wa Tala wĩna ndawa sya ũmila, na soko ĩla nene ya ndawa sya ũmila nĩ syana, syana ila sitũ. Vaa imenda asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ilĩko syoo nĩ ngwatany'e mũno na mena ũndũ matonya kwĩka, no kana mevathane na maũndũ mathũku ala matonya ũmekũmbĩla na kũmanangĩa ũnĩ woo, kana kũmathonga maũndũnĩ angĩ matonya ũtuma mongamya masomo moo. Ũu ndio ũkũlasya asyai ma Tala location, nengai syana wĩa mĩũndanĩ, wĩsa ĩthĩa kuma kwakya nginya wĩoo. Kana kaina ĩvinda ya, kaina mwanya na kai free, mũndũ katonya ũlika soko, kakalika itindonĩ ite nzeo. Ona nĩ asyai ĩvindanĩ yĩĩ kuma mweinĩ ũũ wa 10 nginya December, asyai kwĩthaa ũng'ei wa matuka, nĩu na mbaa, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na tienda syana sitũ ilikw'a syĩndũnĩ sya mũthemba ũsu. O ĩngĩ athana kana we na maovisa ma volisi nĩmekwĩthĩwa maithũkũma me mwamba kũĩkĩĩthya kana vai ũsangili ũnatwĩwe isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno kũsimana na nguthu ya nzangili ila syendee na ũthiũũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Tala na Matũngũlũ. Kwĩthĩwa ve na ũtalo mũnene wa ene nthĩ kana nzangili syendee na ũnyamasya ene nthĩ na kũng'ea malĩ yoo. Nĩngũsyoka ĩngĩ numye ũkany'o kwa anake maitũ. Nĩna ripoti kana aingĩ nalekya ala manaĩ akwate, ala manatũaa me ove me kũũ yu. Na ripoti ĩla twĩ nayo nĩ kana nĩmaendee na ũregroup, kenda maendee na ũthĩny'a andũ. Nĩenda kwasya ovisi witũ na wa volisi twĩthũkũma vamwe ũtukũ na mũthenya, kenda tũhakikishe andũ maitũ, andũ ma biashara, nĩmakwata, mena mũuo na nĩmakwata ĩvinda ya ũthũkũma mawĩa moo. O ta ũu, ayumya ũkany'o kwĩ athoosya na atandĩthya ma ndawa mbatane, ĩweta kana ii nĩsyo ngome kana nĩmo maũndũ ala methĩĩtwe maitwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ na nzangili kũendeea na ũmandĩka kũla kũendee na ũthoow'a ndawa ithi. Na ndiuma ũkany'o ĩngĩ kwa andũ ala meũta ndawa sya ũmila Tala, nũndũ syĩvo. Nĩasya kwĩ kũndũ kũtewa ndawa sya ũmila, na syĩtewa no anake maitũ. Nĩtũũkwatĩanĩa nĩ na asikalĩ kwa vakuvĩ. Na ndiumya ũkany'o kwa asu ma ndawa sya ũmila, nũndũ nĩsyanangie syana sitũ. O na sukulu twĩ na ripoti ya kana ve syana ike o kũnyw'a ndawa isu, o na syĩ ilasinĩ. Nĩenda ũweta kĩĩ, andũ ala meũta ndawa sya ũmila, mĩthenya yoo nĩ mĩtale, na nĩtũũ deal namo ũtukũ na mũthenya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Asyai nĩmendeka methĩwe atai na asyaĩĩsya ma vakuvĩ na ma syana syoo. Oyu syana ivingĩte masukulu na mayĩkĩĩthya kana siinelĩte mĩtuonĩ myathe. Ũu waneenwa nĩ Christopher Kĩtũa, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩngũnengeleelya ĩvindanĩ ĩte ĩasa, twambo kuma Makueni tũthi ngalĩko sya Kitui, kũnengeleelya ngewa ĩngĩ kĩvathũkany'o. Amũika nĩmakũlw'a mũno kwosa maũvundĩsyo ma kĩũvundi kwa ũito mũnene nĩ kana kũkwata ũmanyi ũtonya kũmanenga ũkwati wa vakuvĩ. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Winfred Muya, mwambĩlĩlya wa kĩmanyĩsyo kya Kids Kitui, vala waneenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩu, aikũlya asyai kũthangaasya na kũtwaa amanyĩw'a masukulunĩ kũkwata ũmanyi ũla matonya kwĩyandĩka mamina masomo. Onesmus. Sikuja kwenu. Winfred Muya, mwambĩlĩlya wa kĩmanyĩsyo kya Kids, kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, aineena na asyai nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Central vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩu. Nĩwendaa amanyĩw'a kwosa masomo ma kĩũvundi kwa ũito mũnene, kwa kĩla aweta kana nĩmo mena myanya mbingĩ ya mawĩa va nthĩ ya Kenya. Kwĩ aingĩ ala matwĩthukĩĩsye na matwene, nenda kũ encourage mũsyai ũtwĩthukĩĩsye ya kana twaa mwana sukulu. Mwana mũsomu ndĩanene na mwana ũte mũsomu, nũndũ mũndũ mũsomu e conduct ya in a manner ĩkwonany'a ena kĩsomo nthĩnĩ wake. Wĩsa kwĩthĩwa no kamũnenga assignment yaku, no amĩke nesa, ũkethĩa mũndũ ũsu nũkwona nĩwesĩile sukulu na eka ũndũ ũtonya ũmũtethya, na eka ũu ũkethĩa ũtonya kũtetheka maishanĩ. Oyu tũũneena kwa graduates, nĩnĩsĩ aingĩ nĩmekĩwa ngovia na mena a lot of expectations ya kana yu maenda kwambĩĩa mawĩa kana maenda kũmantha wĩa na maũkwata na makwendeea na mbee. Issue nĩ kana ĩla wasoma wĩthĩaa wavingũka na akili yaku yavingũka, wĩse kwĩthĩa no ũkamantha wĩa, no ũkalea kũũkwata, you can employ yourself. Mwĩa ekũlya asyai kũthangaasya na kũtaa amanyĩw'a masukulunĩ kũkwata ũmanyi wa maũndũ ma kĩũvundi, no kana kwĩthĩa matonya kũkwata mawĩa kwa mĩtũkĩ na kwĩyandĩka. Katika courses ila twĩthĩawa nasyo, most of them nĩ technical courses ila wesa kwĩthĩa nĩ sya kũmakuĩthya skills kana kũmatrain in various skills. For example, electrical engineering, asu nĩ maũndũ ma stima, na maũndũ ma catering, asu nĩ maũndũ ma ũui. Aha, ũkesa kwĩthĩa wĩna maũtũĩka ta asu, no wĩyĩandĩke. Business management pia, no wambĩĩe biasala, no kaũendeesya nesa. Banking and finance, sales and marketing, course ya social work and community development, na secretarial studies. Nĩ course itonya tethya mũmanyĩw'a ekĩte na akesa kwĩthĩa no e conduct in a better way katika maisha twĩ namo na akaendee nesa. Kyathĩ kĩĩ kya kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a aa nĩkyo kya katano nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, vala amanyĩw'a aa maumaalũka na momanyĩsyo me kĩvathũkany'o. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwambĩlĩlya wa mũsyĩ wa kũsũvĩa syana wa Muli Children Family, Doctor Charles Muli nĩwaweta kana vena vata wa kũendeea na kwosa matambya ma kũkwata mbau na kũsũvĩa syana nini ila syĩkalaa masokonĩ kana kũndũ kũngĩ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ kũkosa mawĩkalo na ũsũvĩo. Aneena kĩĩ e mũamba na andũ angĩ ma wendi mũseo ala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 35 kuma mũsyĩ ũũ wambĩĩa mawĩkalonĩ ma Muli Children Family ndalanĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ. To have each and every one. Master MCA. Tumpigie shangwe. Makofi, makofi, makofi. Again, in the USA. Working together with my dear wife Esther, and the journey has never been easy. It has been very, very hard. It is a hard road, really, with the street children, young people who have been doing prostitution, smoking bhang, and also boys, you know, stealing and all kind of behaviors. And that, therefore, with that, it has been really hard. But patience, of course, love to them, loving them as we love our own children, and to be able to really empower them to become able and to become the great leaders of this country. My message to all the generations, this generation that we are in, and even the future of future generation across the globe, is that, number one, to recognize the poor people, especially the children and mothers and all the people who are around, but they cannot make it in life. That's where we need to focus. And when we focus that, that means, yes, we bring our world of tomorrow to be evident that people, the future generation, will live with joy and with a lot of self, you know, believing themselves. My message to the government, we want to help the needy one and to take care for the young people, because they are the one who will lead our government after when we are not here in this world. So it's good to teach them to know the Lord first, to know God, and also to love each other, and also to work together, and also to love each other, and to be one people. Girls and boys also to be together, to love each other, and also to know how to work together, and, yeah, and to give the respect to the old people also. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũsema ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo kauta. O twendee na na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũmbe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syongua Willy. Nĩtwasyoka, asyai nĩmendeka methĩwe atai na asyaĩĩsya ma vakuvĩ ma syana syoo oyu. Syana ivingĩte masukulu na mayĩkĩĩthya kana sinelĩkya mĩtuonĩ myathe. Ũu waneenwa nĩ Christopher Kĩtoo, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi, vala aineena na andĩki ma maũvoo e maovisinĩ ma KNUT ala me Makĩndũ. Wenda asyai maĩkĩĩthye kana syana nzĩanĩ wa mwanya kũthi mbũmbanonĩ sya makanisa na ingĩ siũkonia kũitaa nĩ kenda syĩvetane na mĩtuo ĩla myathe. Ken. Asyai maitũ, eka no nthĩ nĩtwĩka nesa. Christopher Kĩtoo nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni. Eka nosea naĩ nasya syana tũnavingie sukulu nesa, sasa primary na some in secondary schools. Nendaa kwasya ĩvindanĩ nĩ ĩvinda ya masikũkũ maasa, twĩ na myei ĩlĩ mũsyĩ na syana sitũ. Ũu nĩ kũlya asyai maitũ, vamwe na alimũ maitũ, andũ ma kanisa, mendwe me mũsitalĩ wa mbee kũea syana isu ngewa. Na syana inengwe wĩa mwingĩ ĩla syĩ mũsyĩ wa ũsoma. Na asyai matĩthwa me ngũnũ kũmonita kana vala keũthi, kwĩthwa nĩmethwa maĩsĩ vala kaĩ. Nũndũ yĩĩ ti ĩvinda ya syana kũtembelea andũ ala mataenie kũtũwa kũũ na ovyo ovyo, nũndũ kwĩ na maũthũku maingĩ ala matonya ũkwata kana kethwa kate kasisye nesa. One, kana kaa, wethwa nĩkakelĩtwe na ũkue vu, katonya kũwaa. Aya, syana sya kĩũme nitonya ũlika mbũkĩnĩ, ona syĩlĩtwe nasyo no itonya ũnyw'a. Na ingĩ nũndũ wa peer pressure, maikola sukulu. Na ũtĩthwa ĩvinda yĩu twĩvingũa sukulu, syana mbingĩ nikolete sukulu. Kwoou asyai apendwa, twĩthwe twĩ ngũnũ kũsyaĩĩsya syana sitũ, na twĩ ta mapastors kũu mĩsyĩ kwitũ. Ona nthwa syana ikyũthi makanisanĩ, syana ithi masemina, na kũu mũsyĩ tũtĩta atai, nĩ kana nthwa syana syekala mwĩkalo mũseo wa kũkyethĩa ngewa. Nĩkũtonya kwĩthwa kwĩ na mbua mbingĩ, nũndũ mbua no ĩndĩ yambĩĩe, na mavinda maingĩ mbua ĩno nĩkuaa mbua mbingĩ, kwĩsethwa nĩkwĩthwa kwĩ na vidimbwi, kana maia, kana kũla kwĩ silanga nene, kana mbũsĩnĩ. Nũseo asyai mwĩthwe mwĩ macho syana syenyu, wethwa mũkyiie wĩthwe itĩ vakuvĩ na mbũsĩ isu. Nũndũ twana ĩla twambĩĩa ũthambĩa kũu mbũsĩnĩ, nĩtwĩthĩwa twĩ na cases ya syana kũikokotoa indronĩie kana ilikile na kya ndroni, na kana kau kayĩtwa, na ũtĩthwa nĩ out of irresponsibility. Kwoou parents, ni lazima tuwe wakakamavu, tuangalie watoto wetu. O ta ũu, Kĩtoo nĩwendaa alimũ ala maũngamĩe mĩtiani ya KCSE maĩkĩĩthye vaingwa ũkengani ũneekwa nthĩnĩ wa mĩtiani ĩsu ĩla ĩendee kwĩkwa isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Eka nosea naĩ nĩtũngĩe alimũ mũvea nũndũ wa wĩa ũla manakũnie, mavingĩthya sukulu nesa, secondary na primary, na mekĩthya mũtiani wa KPSEA nesa, na ũla ũtialĩte nĩ wa KCSE ũla ũthelaa matukũ 22 Novemba. Twenda ũkũlya ala maendee na kwĩka mũtiani maatĩĩe mĩtalatala ya mĩtiani. Mĩao ĩla yiĩtwe nĩ Kenya National Examination Council, the supervisors and the invigilators nĩ lasima maatĩĩe mĩao ĩsu nĩ kana tũkwate results ila nzeo. Na tũtienda as a Kenya National Union of Teachers, andũ mekwony'a syana mĩtiani. Nũndũ ĩsu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na nĩmaĩle kwosewa hatua ya kĩsheria, nũndũ kĩu ti kĩndũ kĩseo kya kwĩka. Twenda syana ikwate results ila syaĩlĩte, credible. Na mbua yambĩĩa kua, nũseo ta masukulu ala twĩ namo ma secondary na primary, alimũ makwatane na nzama tũvande mĩtĩ nthĩnĩ wa sukulu itũ, nũndũ mwolooto wa mũsumbĩ twa tũvande mĩtĩ kwa wingĩ. Na mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩseo kĩla kĩseũvasya maũthyũlũlũko, nĩkĩsiĩĩaa nzeve nthĩnĩ wa masukulu maitũ ala maingĩ methĩĩtwe maitwawa, na nũseo tũvande mĩtĩ kwa wingĩ. Ũmũnthĩ navanda sukulu, nĩnavanda sukulu ĩla nĩthwaa nĩ mĩtĩ 300 ya mĩtĩ ĩla ĩtonya kũresist kũu Kibwezi, nĩ mĩtĩ ta mĩchora, mĩtĩ ta mĩarubaini, na ona mĩtĩ ĩno ya indigenous nũseo tũkavanda kũu vakuvĩ na mbũsĩ na mĩsyĩ kwitũ, kũu vakuvĩ na mbũsĩ na mĩsyĩ o ta ũu tũvande mĩtĩ, ona makanisanĩ tũvande mĩtĩ, na any environment where you are living nĩwaĩle ũvanda mĩtĩ, nũndũ mĩtĩ nĩ thayũ. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mawau na kũkosekana kwa mbeũ ĩla yaĩlĩte ya indo vamwe na kũkosa ndĩthya yĩna lato nĩ ĩmwe katĩ wa itumi ila syũwetwa ta isiĩi nene sya indo syĩthooa nthĩ sya nza kana syĩthooaw'a nthĩ sya nza kuma vaa Kenya. Kwĩanana na mũvĩa wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, kĩĩ kyongeletwe nĩ vinya nĩ mũnyao wa ĩvinda yĩasa ũla waĩtye makili, kana waete makili ma indo. Kĩtuminĩ kĩĩ mũũngamĩi mũnene wa indo mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, Doctor Richard Chuma, easya kana silikalĩ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana indo syonthe vaa Kenya nĩsyasanzwa. Once we call it Kenya Shillings Knowledge Sharing Hub. Prepare for the 3 p.m. presentation. So what do you need to do? What is the assignment? Challenges in the pastoral production systems has been the frequency and high intensity occurrence of droughts. The other challenge has been obviously what we are discussing here this week, the lack of markets for the livestock and livestock products. And then the next big challenge has been the disease occurrence. On the three, the current government is intervening through getting proactive interventions to minimize the impacts of droughts to the livestock keeping communities. There are of our animals we cannot sell to many of the countries outside our country because of the trade-sensitive diseases. These diseases have been with our livestock for quite a while, and provided they are within our country, we are not able to sell our animals to especially the European market, which is a lucrative market. So that vaccination will give the Kenyan farmer a big mileage in terms of selling their animals to other countries which place more restriction due to safety standard. The biggest challenge in the livestock production is the feed production, is the feed availability to the animals, and feed, good quality feed and the right quantities and the right time. Now, the country has been lacking behind in terms of production of adequate feeds for its livestock. So currently, we are putting in proactive interventions where we are supporting, we are targeting and supporting livestock feed production, and we want it to be done at commercial levels, so that we continuously keep on bridging this huge gap of feed shortage. To do this, the government has initiated various incentives, including provision of affordable credit facilities to livestock feed producers who are willing to go there and produce feed for the animals. Apart from Kenya, who are high meat consumers, you find meat consumption is not only increasing in Kenya, but all over the world. But the irony is, the pastoralist is not feeling that increased demand. The reason being, which we can pin clearly, is about what economists call market failure. Na tũimina, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwakathie ĩkundi ya Gates Foundation kwa kũkwata mbau maũndũ ma ũiiti vaa Kenya, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩtethetye vanene ũiitinĩ wa mwaitũ na syana nini na kũkita na maũũ me mũisyo ta mũthelo na ndetema. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa ovisi mweũ wa ĩkundi yĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi, ũla ĩngĩ nĩ minista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza, nũtũngĩie ĩkundi yĩĩ mũvea nũndũ wa kũkĩlya maũndũ ma ũĩmi, ũtandĩthya na teknolongyi katĩ wa maũndũ angĩ vaa Kenya. Your financial and technical support to the health sector has helped to improve access to quality maternal and child health, HIV AIDS, and malaria programs. We also appreciate your investment in tools, technologies, and market infrastructure that improve the productivity of smallholder farmers and enhance their ability to adapt to climate change. Your intervention has greatly enhanced their livelihoods through better knowledge and incomes. Furthermore, we recognize your contribution to expanding the reach of digital financial services and payments, particularly to small and medium-sized enterprises. Our citizens have immensely benefited from your engagement in these and other priority areas of the government's bottom-up economic transformation agenda. We take the concerns of our citizens seriously. I wish to clarify with utmost respect the rationale behind our decisions. Diplomatic privileges and immunities are tools, not trophies. They are meant to facilitate the seamless operation of organizations that advance public good, much like the foundational principles of the Vienna Convention. These privileges are not a blank check, but are carefully calibrated mechanism to enable organizations like the Gates Foundation to deliver impactful programs without bureaucratic hindrance. So it's been 25 years since Gates Foundation began to work in Kenya. And over that period of time, it has invested enormously and with significant impact across agriculture, health, financial sector, technology, and many, many other areas. So this office opening is for us a sign of the work that is already in place and a hope that we will continue to grow our partnership for the region and the continent. With that, let me thank very deeply the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs. We would not have made it to this day without you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩwona Sharon Ndinda aũnenga maũvoo asu kwa nzĩa ya meko. Saa 3:30 nĩthĩa asu tũkũka ĩngĩ.